sih? Emang kalau kata juragan gua gede-gede si bambu betung tumbuh menyundul bersilang-silangan. Ini ada apa abang gua kumpul-kumpul bawa barang beserta rombongan? Ini hari gua pengen tahu lu pada dari mana mau kemana? Waduh, di pagi orang ceger ngapa galak amat ya? Sarapannya jangkrik, Bang. Rokok. Rokok, kayak burung kacer. Bang, sebelum Mas Ebon, maaf kalau kedatangan saya sama Bang Abri sudah dan saya kurang enak di hati abang, saudara semuanya. Sebelum Mas saya ucapin, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, tadi kalau kata abang tumbuh menyundul bersilang-silangan potong sebatang barang-barang bulu abang raut-rautin. Maksudnya? Di pagi ini hari Bang Abri datang bawa barang sama rombongan. Udah barang tentu ada niat yang mau disampaikan. Jadi ini hari ini pagi dulu sama juragan datang kemarin ada yang mau disampaikan. Ada maksud dan tujuan. Ada tujuannya. Begitu adanya. Prosen. Bang, kalau emang potong sebatang kudu saya raut-rautin. Ini jambuk burungnya buat coba. Kalau abang datang kemari lantaran yang mau disampaikan, saya pengen tahu kira-kira urusan apa. Oh. Ya orang lu orang sini apa orang mana? Masa lu kagak tahu nih pagi juragan gua mau datang kemari pakai nanya lu. Lah, saya belum tahu. Orang saya lagi ngobrol, ngobrol suruh kemari. Rupanya jawarannya tukang jahit. Bang Abri, ini saya mau nanya. Di pagi Bang Abri, dia ngomong belum nih kalau di pagi mau datang? Udah, tuh. Bang Abri sama keluarganya ngomong. Ngomong sama siapa? Udah ngomong sama tuan rumah. Sama tuan rumah? Sama juragan abang. Oh begitu? Di pagi nih hari Bang Amri bakalan datang kemari. Di hari pagi Bang Amri mau datang kemari? Iya. Terusin. Terusin, Bang. Gitu. Oh tadi kalau kata abang apa lu kata? Pakai jamu perjamuan si petokan, tentara nggak berbidik si burung merpati. Terus? Tadi kata abang, Bang Amri datang kemari lantaran apaan? Iya. Udah barang tentu Bang Amri datang kemari lantarannya si jantung hati. Jantung hati. Bang, saya bilangin muka lu orang lu gua ngomong lu. Bang, saya bilangin di kampung Ceger ini jalan pesantren kagak ada jantung hati. Adanya jantung pisang lo, gua petikin lo, lihat. Bang Amri mau dipetikin jantung pisang. Mau. Bang Amri mau. Ogah. Bilangin juragan lu jangan cengenges-cengenges. Emang begitu dia mau murah senyum. Bang, apa? Bang Amri datang kemari lantaran perempuan. Oh, lantaran perempuan. Begitu adanya. Bang, di sini perempuan banyak. Nyai gua juga yang lagi di warnet tuh perempuan. Nyainya gaul. Siapa namanya? Siapa namanya? Jawara nanya mulu, kayak pembantu baru. Buset, gua mau nanya sama juragan gua. Tanya. Bang Amri datang kemari lantaran perempuan siapa ya? Tuh, Bang, gue ngomong. Bang Amri datang kemari lantaran Pak Uswatun Hasanah. Abang kenal? Bapak minyak zaitun. Pak Uswatun Hasanah. Oh, Uswatun Hasanah bude blang nih. Uswatun Hasanah. Pak Uswatun Hasanah. Begitu ada. Bang, tidak sama nama juragan lu. Bang Amri. Bang Amri, gue bilangin. Di Ceger Pak Uswatun ada 3. Tiga dekat Harmoni tukang tambal ban no, Pak Uswatun. Lapangan miring. Ya, no, tukang nasi uduk. Nah, yang terakhir, Pak Uswatun Hasanah anak juragan gua. Siapa nama babanya? Bingung sama di Jawa dari tadi galak banget, kita disuruh nanya mulu. Bang, gua bilang ini anak kiai. Oh begitu? Bang Abi datang kemari juga bukan main-main. Siapa nama babanya? Bang Amri datang kemari lantaran Pak Uswatun, anaknya Bapak almarhum Haji Nasir. Abang kenal? Itu anak kiai gua. Oh, anak juragan abang. Udah kagak salah, berarti ini Amri yang gua tungguin. Begitu? Dari negara sebelah kan? Iya. Nyebrang doang? Iya. Iya. Nah, negaranya masih Ceger kan? Begitu. Ya. Iya benar kan? Bener arah ini tepatnya. Iya. Ya. Bang, kalau kata abang tadi lontarannya bermilik si burung merpati, berkepagelang angin sampai kampung Cibatu. Kalau abang datang kemari lantaran kuatun sejantung hati, ini abang kudu yang kain, saya punya palang pintu. Katamu kata bang, bang kain. Ini harus semuanya pada selonjoran, biar gua langkain kita bersatu. Kata gua bodoh, langkain. Kata lu suruh langkain, jangan main pukul. Waring, jangan main pukul bang. Bang! Entar dulu! Apa? Bang, rawa dulu jangkar, sekarang berubah jadi pemancingan. Artinya? Terus, abang kalau bawa jawara, bawa yang keker, jangan bawa cacingan. Kasih tahu bang! Ini bukan cacingan! Apaan? Ulaan! Jawara umpang pakai butut layangan. Bang! Ijo-ijo si daun sawi, belinya jauh di Semarang. Kalau abang udah jago juga Betawi, ini sedikit saya buka permainan. Musrik! Apaan bak-bakan begitu kayak kalong? Buset. Hah? Buat namparin tulang lidah lu mau. Apa emang? Sembarangan itu beksi. Oh itu jurus. Buat namparin mau lo. Gitu. Ayo. Jadi persyaratannya Bang Amri kudu ngelangkain abang punya palang pintu. Oh, iya. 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 Tenang aja kalau emang begitu udah Bang Amri siapin. Mana? Bang tadi kalau kata abang berkepak hilang angin jangan sampai kampung Cibatu mampir bertemu jamuan yang sekue putu. Terus? Kalau emang persyaratannya Bang Amri kudu ngelangkain abang punya palang pintu, Bang Amri juga udah siapin jawara yang nomor 1. Itu 3. Satu. Sampai sekolah di jawara. Ah, jawara. Lalu, ada yang salah ini. Jawara gua bukanya mana sih? Buka sama Jitok sama. Beda. Oh iya, udah kan. Oh iya bang, terusin. Bang, kebun nanas jalannya lurus ke kampung Rawa, di Semangka. Kalau ayo udah ngejalanin jurus, anak perawan pada suka. Bang ngapain? Ditangkis. Musik. Abang tahu yang sinetron yang lagi lahir di SCTV? Nggak tahu saya. Yang sering nongol di SCTV. Saya nontonnya TV One. Abang pengen tahu? Nih kenalin yang main film Anak Langit. Anak Langit. Oh, Anak Langit. Oh, Anak Langit. Bukan, aku yang betul itu. Seorang lu ketan amat. Lu lihat tahu. Lu main kerabat robot aja lu bang. Ya. SMS-an dulu dong. Udah nggak jangan bang yang main SMS-an. Yang mana? PA-an. A. Oh baru lagi bang. Dan dulu. Bang. Apa? Kelanang kolong si gambang keromong. Ngedang sambut betal udah pakai geprek. Lu di depan gua jangan sombong. Gua lihat tampang musuh kayak anak tekek. Bukan anak tekek bang. Bang, gua bukan anak tekek. Ya. Tapi juragan bebek. Juragan bebek. Bang, kalau kata lu gendang sambut bertalu berkebrak-kebrek, perapat prepet bunyi trompet. Lu kata tampang mulut gua kayak anak tekek, tapi banyak cabe-cabean sini bang yang pada peles. Tiin bang. Gua pantun. Oh lu pantun. Gua pantun. Bang, pelite semuanya hitam dipasang buat penerang. Ini hari kita berantem hitam tin cabe makanan. Gede lagi nih. Ulang besok lu mau ulang tahun. Hah? Salah. Pin dulu kayak kasur. Hah? Bang Atta juga apa? Bawa jawarnya kekeran, coba cacingan. Bukan bang, kalau makan prasmanan banyak banget lagi. Apa ya? Bang Amri boleh masuk ke dalam apa kagak ini? Entar dulu. Apa entar dulu? Itu baru cucunya ningkongnya. Oh, gua ningkongnya. Lalu lo jawara lu kelang amat. Keling. Sama-sama keling pakai ngatain. Oh, itu tadi anak gua bang. Ini gua bawa banyak. Gua bawa banyak. Iya. Awang. Lah. Bang, saya punya pantun buat abang. Warin banyak. Bang, mendingan abang pulang dah daripada muka abang saya gamparin abis pada merah. Lah kok pada merah sih bang? Asal lu tahu kemarin taman gua Mekarsari, semangka gua tampol hancur merah semua. Sampai tomat gua tiup merah. Oh. Lalu gua masih mending bang. Terus lah, kemarin gua ke safari binatang atuh juga orada, macan orada. Lah emang? Orada macan binatang orada. Lah terus? Gua taman safari Ceger. Kata kali taman safari Bogor. Itu mah kompleks safari gua deblang nih. Salah cingnya. Iya, kan bang ojek. Itu mah. Bang, gua punya pantun buat lu bang. Barin. Bang, terbanglah tinggi si burung dara. Si burung dara nemplok ke atas pohon. Bang, gua pengen nanya, itu pala lo apa tabung galon? Tabung gede amat. Jawara lu palanya gede banget. Lah gua juga ada pantun. Bang, kuda langkah si pohon bidara batangnya besar, kuda bang pikul-pikul. Maksudnya? Lah saya pengen nanya juga, itu bibir apa ujung pacul? Ya dia. Rasain lu. Nyamain mulut aja. Ya. Bang, beli kertas pikul, lu nantang. Gua pukul, gua tangkis, gua dapat, gua angkat kaki gua. Bisa semua dia, bisa semua. Anjir. Gua pukul, kalau gua dapat. Boleh jadi jawara gue bangun lagi. Boleh, taruh dah. Kayak lu juragan gua. Ya tanya dah. Mana juragan gua? Putih amat sih bajunya. Juragan, terusin kagak? Lu kan ya. Ya, terusin biar dia aja maju ngapa sih? Terusin ya. Ayo, bantuin gua. Lu minta bantuan juga. Bantu juga orang haji. Orang gede, gua orang gede lagi. Ini temen lu, ini temen lu. Bener-bener sekarang pakai air bang. Bayar mahal-mahal lu, gua telat lu pada lu. Coba kalau tadi gua kagak nyampe duluan, apa nganterin orang kelabakan? Ya bang. Rasain. Emang gitu punya anak buah mah, repotin mulu. Ya. Apa? Apa aja, gua menang. Hah? Kan gua yang menang. Oh, abang yang menang. Ya, lu yang nanya. Saya pikir saya yang menang. Tadi Bang Amri boleh masuk ke dalam apa kagak nih? Antar dulu bang. Masih ntar dulu aja. Ada lagi, ini anak kiai. Gua jadi hemat. Saya dari kecil ngaji sama almarhum. Begitu. Ya, salah bang tahu, enak aja. Bang, kalau kata kiai saya bang, sopan santun terikat indah dalam budi dan bahasa. Meratap hidup melarat lantaran kurang doa. Urusan pantun, urusan silat abang sungguh luar biasa. Tapi mah abang masih ada syarat yang kedua. Waduh, jadi ada persyaratan kedua. Oh, ada. Waduh, tenang aja bang, kalau emang begitu persyaratannya Bang Amri siap penuhin, Bang Amri luberin, sebutin persyaratan keduanya. Oh, abang mau dengar persyaratan keduanya? Saya pengen tahu. Bang, si asam keranji jatuh di kali angke, harusnya deres, udah bang ngiring-ngiringin. Udah bertahun-tahun orang ceger pandai mengaji. Sekarang gue pengen dengerin, mana lagu sekenya? Oh, urusan ngajinya, urusan ngajinya, urusan akhiratnya. Iya. Apa bosan orang ceger disuruh ngaji, jangan tanya orang ceger. Jahit ngobras juga dia bisa. Iya. Orang ceger orang perempuan tuh gak beda jauh. Oh, begitu. Iya, jadi persyaratannya lagu sikitnya yang mau abang dengerin. Sikitnya gue mau dengerin. Urusan akhiratnya. Urusan akhiratnya. Belum. Bagaimana, Bang? Merdu apa kagak itu? Merdu apa kagak? Balik gak? Iya. Iya, orang gua kesel banget. Ngapa emang? Kagak tiap tahun ini acara begini. Belakang tata-tata ya? Tata-tata ini acara kiai gua. Nih jalanan juga masih punya wakaf keluarga gua. Kita gulung di jalanan. Apa gua mau gulung kayak karpet? Jalanan. Itu kalau orang lain bagaimana? Bilangin sama Bang Amri. Iya, ngapa? Gua ngaji tajwid makhluk gua diajarin sama kiai gua. Masya Allah. Kalau Amri baca Fatihah kagak bener, gua suruh pulang ceger. Gua pengen denger Amri baca Fatihah. Jadi abang kepengen kesungguhan hati Bang Amri. Oh iya, begitu adanya. Suaranya kenceng. Waduh, nanti. Aku sama kayak ngaji lagu biasa aja. Iya. Bang Amri suruh ngaji Al-Fatihah ini. Suruh bangun. Ya. Mau gua suruh pulang emang. Tangan Sapari. Alhamdulillahirrahmanirrahim, lurus. Bagaimana Bang? Lurus, cuma karena grogi aja. Ya, abang galak banget. Iya. Ya, Bang. Gimana? Kata juragan saya Bang nih semuanya Bang ya. Iya. Bang petik mangga bertangkai 3, kampung Babakan nama setunya. Juragan saya sekeluarga almarhum Abi Nasir bahagia kalau emang Bang Amri yang jadi mantunya. Bang, keluarga kita semua cuma bisa ngucapin ahlan wa sahlan wa marhaban beserta rombongan. Ahlan baik, assalamualaikum. Waalaikumsalam.